Ih, koi camera tong gidi. Musuk tongo bo. Photo tong mui kaham ma kai. Biryani. Mungkha. Mungkha. Hello guys, sani halam se chini kwtal vlog o tini hinkhe chwng dam biryani songchana bagwi kaisa mall o thangwi tongo, ah jaga o dam biryani ni majon mosola paina bagwi. Ah majon mosola o tam tam man. Dam biryani, dam biryani to dam biryani siya. Mane aswk songna rwngya, haiphano video naiwi songchana muchung kha ta. Hinkhe aro hinkhe mosola rok mano kaham kaham. Songchana hinkhe mosola rok painang bwla tam tam rok. Hinkhe aboni bagwi aro tabuk thangmani chwng. Oro Borkon Club o kaisa khulukha. Nongni logi tong tongwi ang bo vlog ma swrwngnai kok sanani. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Bo, iko yang tema sa dono khai gre. Nang khai gre. Oh, mar mai ta. Hinkhe nukhe rwngkha. Hinkhe chwng tabuk a mall o thangwi phunuknai tam tam manwi man aro. Iko o jaga no Gori Poribar kaisa shop. Oro khe Bolong Club, Bolong Club gana o no omo o dogan. Chwng tabuk khabai naigwi na kona jaga thangwi. Sokpaijak o jaga o iko naidi. Oro aswk khe bango. Nwng tam nuk? Mon da? Om tamba. Tamba bo. Chwrai rokni bagwi. Mane pregnant lady rokni bagwi. Kok kwrwi. Yang khai biscuit rok simi se. Ang mari hapno. Eh, bui biyang ya, biyang, biyang ya, biyang song ana aswk kona koni ta hapni. Nar karaman na si payan tong. Mannai ni kena tam tam tong. Tini first na habong oro. Hari. Oh, one favorite man kena mani. This favorite ani kung thago. Mani kwbangma. Tam mwlangsa tong sana. Mwlangsa tong bo. Mosla kaham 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 ano bo tini khe pura. Mata jor khe san hamagwi kutuk tong. Dakon. Tam tam mani penai gana. Ge han tini khe onek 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 kothok songsana bubin mosla bwkha muti mambai khe aro. Ang joto no man tongo. Ani favorite rok mung se. Mung chakha hwnkhe phung aisiri. Onek, onek, onek kaham. Maya khude bana. Tamo singla de masa, tamo. Biryani mosla se. Muya phranjak da kran na tamo bo rukjak hai. Iko muya. Ha? Hai musa bul mangso rok chao. Esrok bisai mi ang Congress ke phana dokan kai totro sai pa. Camera dak dak mani khok mi ano. Deko churup sa kaisa dai tang lain tang mali kisa churup. Ha? Na na ri tam na. Ang jaga bunai sidi musna hari man phaisi wasuk man tang na ma kokta. Ang nong thara jaga tong la bil na magai. Tissue paper, tissue paper bolo sida. Paji, paji, paji. Ih, koi camera tong gidi. Musuk tongo bo. Tamo. Agura, agura. Ih, mani, ih, muya. Ih, muya. Hi. Athuk rok wngkha mano oro. Man, jotono. Chicken rok maya, chicken gra rok. Ha? Chicken care. Oh, chicken chutney simo. Gura damo. Chutney, chicken chutney simo. Thoknai hai. Thokana. Mani wasin order khnai jakha. Chol, chol, chol. Kwchwng mani kubai khe khar. Kwchwng dam khe dam biryani song nam bagwi ko marum. Ma bai. Pasi. Khe bo. Masing abo. Chwng chai manglak. Chwng chai niya. Abo nai sim sim mokol no tik nai. Nijera, nijera. Do, iko. Oi, o. Ang khe malik tini ni. 2000 maikha? Sabo da? Sabo, Rumi da? Tamsa? Borok jawai bihik bwsai hai. Ang bai Rumi thangkha khalaijak jani sopro jang borok khoroknwi discuss khailio. Thik tong, thik tongo. Thang ang phataro, AC rok manjak mali ang. Kote masa kaya ngosoi nai side. Hane? Ano khibo he chun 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 himlai horok, ang himmaya blase. Masa ni? Wah. Teisa, teisa. Obo khai Da Krishna ni dugan. Bini oro je chana muchungnai rok chai mani ko puri tongo. Hingke wak mosdeng, tok bahan mosdeng, chop, chicken pokora. Bo tabuk khitar nai puri. Wah. Bo, yang khitar ka legend, legend. Onek kwrwng bai ko. Hingke norok bini dogan phai cha phai di. Bini dogan hingke. Omo jaga bung sakar do. Obo da? Obo Bhagwan Thakur Chowkni. Mahendra Apartment. Bhagwan Thakur Chowkni. Bini oro. Phai cha phai di. Bini nok oro. Chwng nogo sokpani ko manrok nai nai lekha. Tam tam sokpai, tam tam sokpai. Asu su su saimani khan dalai kha chwng. Ge msung msung baja hari khaimani. Tamo? Tamo hingke basmati. Basmati ma leng jana onek. Kim khali hingke? Tiyo? Ang sui rwana ke pa, o, tang kam de. Ada kontak tong nango. Nwng no ani bihik. Ang no nini bihik. Nwng bai no ang tongnai. Si. Ba kwchak kwchak wng thangkha waisa mani. Hwnkhe ko jotono tiyar khai tongkha chwng aste aste khai. Haphano kam kwthwng siko. Bo tak moso dengnai. Sak khrak khrak khe. Yang khai piyaj rai mokol yok do. Ano hinmani doi thoke thok bwla ha, tei bo sai mali. Thok ya, ang sai nugwi rw nwng tangwi tong ano. Asta bang de. Wow, tini khe thok jinai sini dam biryani hin, dom biryani hin. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare. Haya bai saya bai nang bai tini bo. Ha, chu, de. Abo lor nai. Oma. Ai, tam tibas kasa. Ha? Iya, bo chicken ni. Doi rok geda. Geng geng khada. Tokti re khada, tokti khana ba. Tini khe thok sinai, thok sinai, onek, onek, onek thok sinai. Bur masano na bure. Buhrom mulang namo. Ani bo. Dadi phat phat ma. Buphuru ba muni masano semliya, chana musuka. Dai dai phat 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 khadi. Chana musuman tong me. Hingke biryani ni bagwi nai pet balo khaijang ta khai. Yang kha toktwi balok rukjak. Aisi yang bekhlai thang aikla. Mai bang thang tama rung. Hingke bini pet baja khaimani mungkha. Unda kisa ni gana do. Ha, butter bai thangna. Okay. Hal tam thang go khai. Sob kore theke ta. Hai. Tini khai. Yang toktwi rukjak. Hwnkhe mui hwnkha hwnkhe kutuk se tongkha, test tongkha hwnkhe bwswk munsinai khe bo. Ei, yak debra kol meng tongkha. Hwnkhe mui colour bwswk naithok tongkha, mui camera hwnkhe aswk saimanya, aswk sijak wng tongkha colour. Hwnkhe mai ni bagwi no tirok tongkha, hwnkhe yang khe toktwi rok, alok rok jotono ready. Tabuk chana simi paikhe toktwi rok hwnkhe mui paijak, tabuk chicken bai mai mwkhang kheno swngkha. Tasty man sinai abo toktwi rwkmani, alok rwkmani komwi thangkha twi. Mai kaham kutuk mai wng tongo, tamni hwnkha hwnkhe gas thapa, hwnkhe gas thapa po gas hor kom bongni. Bini ko yang kaisa hor bangla, hwnkhe kutuk tongkha mui kaham ma khai. Mai khe kaham kutuk mai wng tongo, kaisa rok kutuk ma tong higo. Wow, naithok sukha chini dum biryani. Yang khari yako, yang khari kha. Ha, nai phidi. Wow. Ani ha next ko songna kwrwng. Pink pink thaka. Khorop jang yang naisi de taka rok se, emorok sma kholop se. Phap thang ke motom yang nai on bagai hingke kiye ko yakha. Po naithok naithok ro ebro ka hani jotono. Kaisa kaisa sama video khaina nangkha onek kosto o ma. Kologo onek kosto mo khai sami ya ma. Onek, onek, onek. Kosto se chapro se 5-6 minute bai se peyo. Songnani, songnani pura onek kosto. Finally, chini dum biryani. Mungkha. Mungkha. Tabuk hingke chana bagwi khulaina nai tongo. Hingke ang songmani tini onek kosto khaikha. Chana bagwi aswk kosto ma khaio. Hingke tabuk chwng finally chalai sinai. Wow. Nukho naidi. Hingke nwng nai naithokjakha, thothokjakha. Ro nwng chajakha ba? Chen swkang da. Naithokjago. Wah, colour mar wngkha bo. Colour mar wngkha. Sak pata. Obo karai thaisa, yang dek thaisa. Tini khe chathalainai duita phurka. Tei kainwi kheno tongkho. Khwnaidi, omo leg piece rok, toktwi, yang toktwi, alu, leg piece. Tabuk hwnkhe tei kainwi khurnai. Tabuk khai chwng chathar sinai. Onek ok khaikha. Tabuk khai kisa jora sana se jora. O mai khaisa tongmani, o mai khaisa tongmani, chwng kisa sanai. Komono. Aswk chakha. Ma, tabuk mas bar wasinai. Totor jora chakha tini ang hai totor jora khaya. Pa, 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 pa. Mokol mokol chak tongkha. Hingke tini ni vlog aswk jora no sinai. Tei kok saimaliya bo tin tin aswk chakha kha. Tin tin chakha si. Hingke tini vlog oro no paisinai.